Hello, nyob zoo koj txiv. Muaj dab tsi? Ua cas ib ntus no koj zoo zoo nraug os? Twb yog kuv siv lub tshuaj ntawm no na, lub tshuaj ntawm no paab tau yus ntsej muag zoo pob zoo hav hab tsis muaj pob hab tsis muaj quav hnav na. Lub tshuaj ntawm no yog ib lub tshuaj tsim tau sab teb chaws Thaib lug na, peb lug nrug peb siv ua ke na. Tab tom npaj siv, vim tas tsaus ntuj lawm ces lug pw ces yuav lug siv na. Tsis has quas puj hab quas yawg los siv los ib yaam na. Quas puj hab quas yawg los siv los ib yaam tag nrho. Txawm leej twg los yeej siv los ib yaam na. Sim pleev ke na. Peb yog quas yawg los peb yeej paub pleev ib yaam hab. Quas puj paub phob nyaj tshuaj los yus kuj phob hab, hab txhob khib khib yus na. Yuav tsum sim pleev hab, hab li zoo nkauj zoo nraug ib yam puab, hab tsis khib khib na. Mej tsis pleev ces puab zoo zoo nkauj ces puab yus khib khib li na. Yus pleev kag kuam zoo nraug ib yam puab hab, puab hab khib yus hab, yus hab muaj nuj nqis na, quas yawg na. Li no xwb na, sib ntsib dua lwm hmo sib ntsib.